1980 pen 1988 aningkan Tarabasa lapen Phuloni along KYF kebi ahut keklem chepaduk atum aphan KYF tiripi amei pen karchopon. KADCC atum pen Bokajan SDO Civil arideng pimpur alo pajirdam. Manoj Teron Assam Police along Sub Inspector kachepalongdun aputhak karchopon. Broiler avo abiha aputhak IK Sonbijit pen alamthe. 1980 pen 1988 aningkan Tarabasa lapen Phuloni along KYF kebi ahut keklem chepaduk atum aphan KYF tiripi amei pen karchopon. Aphrang phrang nangkeja atum aphan chemathaponvek nangji ansose paphrangdun thubompo. Jakhong niphai 28 arni Phuloni constituency keparo Borsing Ronghang pathu asai hem along non nangkeleji KYF Sertalina Rani karcho amen pen Phuloni lapen Tarabasa along KYF kebi ahut keklem kachepadukdun atum an aphan karcho lapen kachikimo asai dengpon. Bangso ajai mek along meiphu Chandra Sing Kro pen mei chepahemphuponsi mei chengpon. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun tiripi amei konchunbang Bidya Sing Rongpi, EM Surjya Rongphar, MLA Dorsing Ronghang, EM Kangbura Killing lapen Phuloni along jutang jubat kachinghon atum an chetongdunsi arni pipon. Bangso amei along ingdeng throk Tarabasa along kebi lapen ingdeng 14 Phuloni along kebi along chepaduk atum bang 168 atum aphan mate keklem kachepadukdun atum aphan karcho asai angdeng dengpon. Lapen non long throk lason karcho amei pemanponlang puta KYF meiphu pen pachinipon. News Desk Report, Time News Diphu. Si 94 pen 2024 an abangke mo Taralangso arong aji alongsi archo talon pon. Te non long ko-an June alongsi nangtum angko archo? June ba ason kali, non abang nelitum non ke long ko-an di mana dam, long ko long throk. Long ko ne long throk ne dam lo. Non ko kedam si dolang abangke lahelo. Hanjanglangso, Nilip, lapen Dongkamukam, lapen Diphu. Oh, lahelo. Si nelitum labangso August jukjong bangsi, ya, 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 ya. Sekarang ini sini lahelo. Non an nelitum kachini ateng abangke keklem pon ateng ke lahelo. Ya la, haro raja chun si dialogue, labangso ambassador atum aphan nelitum kachehang pon lo. Pen penang an aphan, itum labangso alam longponlo, alam senang tongdunji aphan. Pen anpar kami nyahang rep, ahavar kedo khei barim atum aphan kachehang pon. Penang an kadokave khei phokep an si khei barim atum. Ningkan phokep an plenglo, penang Taralangso along ningkan phokep kepleng Golden Jubilee Karbi Youth Festival. So KCS pen chepathe ponsi talon ponpo January chiklo. Lasi KCS ahin pen alangtum ne-u akam angdengsi klem ponlo. Holo kecheng pen non an along along Karbi Anglong adangpi along festival nangbilo. Along chini a-festival along kekan kelun kechepaduk abangphu bangphi, lapen de halabangso ahut kiru kethaidun atum, reception committee abangphu bangphi atum aphan an kedotang lapen karlitang atum aphan an seta pen sitame labangso chingki chethan pen mane maplai pakvet pen tame karcho pon, pajir pon, kechoro pajir pon. Lahai asai angdengsi pini KCS ahin pen dengponlo. Lasi labangso akam angdeng thetan mesen akam angdenglo. Lasi non laso karcho amei doponbom. Lasi non Taralangso ingdeng phokep labangso asai angdeng along tame alangtum kadokave aphan akerap tame itum hangponlo, pen alangtum nangkachetudunji aphan ta pini itum chophaponlo. Lasi ne-u pen labangso pachunponji aphan si KCS pen labangso akam nang mesen. Jakhong niphai 28 anaro porphai 12 apor malom Karbi Anglong District Congress Committee, KADCC atum pen Bokajan SDO Civil arideng pimpur alo pi pajirdam te aphrang hormu hortar ador keso aputhak dharna kangni. Jasemet Pimpur alo along kejongpon lake non India adetpi along BJP asorkar kacharibom ke hormu hortar ador kepaso gas cylinder phirui athe harson kelok kecho jangthu dali tor tekshon sang pen chenglok asitin along ta hormu hortar ador kepaso ret ke keduk kelak arat abi kachongsitlo. BJP sorkar vanglote gas petrol sang han pen chenglok ador pasun-etji pusita non ke ador kepasunji kalisi kecho hormu pen chenglok asitin along ta hormu ador kepabatlok pusi ningjepon. Jongsi hormu hortar ador kepaso pen ador pajumje pute kevangjilang arni erset krungset pen chesong nangkokpo puta pachinipon. Pini dharna kangnipon along Assam Pradesh Congress Committee pen la Karbi Anglong District Congress Committee VP Roton Ingti, VP Surendra Singnar, Sotro Teron pen chenglok Congress I asong along klembangphu klembangphi atum chetongdunsi mei ardi pidun. News Desk Report, Time News Diphu. Assam Pradesh Congress Committee President Bhupen Kumar Bora pen nelitum aphan ingthatlo District Committee aphan, lasi pini abangke jointly Nilip lapen Bokajan Block Congress Committee pen laso dharna abangke do nangkok ke lahenlo je hormu hortar ador keso, essential commodities ador keso ajoine si nelitum dak kangnilo, laso protest lo. Accha la, hormu hortar ador keso abangke ahoklo, sitame nanglitum pensi nelitum kachesong theklong. Lason athak nangli kaprek kaprek organization ba asong na dolang, party dolang, lapuson atum aphan nangli kopilo kipuji ke? Labangke non Congress det le kachesong nai kali. Kadokave public atum ta vangsi, athema kecho kejun ahormu ke anuttin ta chonang. So ador kecho theklong pensi public atum ta nangchon pen vangsi, je lake protest nangpo. Lason history along ave, pini sang ador lang ikha, 45 rupees an le-etlo per kg. Amatsi bilahi le 140, 50 toka, 200 toka anta kele ke lahai ke mahu memelo. Lahai kecho ahormu jongsi ador solo pute rat atum kitken pe atum ke jitu kelong atovar kave, ke kamai athai kave ajoine pen ke kithi pen bheri thang atovar ta avelo lake. Lasi lake BJP asorkar si aphrang kechak ahut ke lasonlo je hormu hortar an ador pasoji. Hormu hortar ador pasopo, pakompo, ador pakompo, jitu non Congress kedo ahut, aphrang Congress kedo ahut ke 450 an an vet. Alangtum abangke lapen ta pakomji pu. Non ke kekomji kali, lang-iknoi nanglitum. Home delivery lo pote, ha rong along ke 1400 an an ta do. Non ke town along tame home delivery lo pote, 1220 rupees an an si le rong. Lahai abangke lasi immediate kom nangpo, lapen keduk kelak atum aphansi pini Congress atum ke kachesonglo lake. সামগ্ৰী আছে, essential commodity, ইমান যে দাম বাঢ়িছে, মানুহ, আমাৰ ৰাইজে কামাই কৰিবলৈতো ৰাস্তা নাই, চাৰিওফালে বিজেপিয়ে বন্ধ কৰি দিছে। এতিয়া যদি কামাই নাথাকা অৱস্থাত যদি বস্তুৰ দাম যদি বাঢ়ি থাকে, মানুহ আৰু মৰা বাহিৰে একোতো ৰাস্তা নাই। আকাশ চুই গৈছে এতিয়া, নহয় জানো? গতিকে মানে এইটো যিমান সোনকালে পাৰে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ বিজেপি চৰকাৰক, দামকেইটা কমাব লাগে। গেছ আজি ইমান দাম হৈ গৈছে, আপোনালোকেতো পাৱাৰত নাহা আগতে যে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে কংগ্ৰেছ টাইমত 450, 400 দাম আছিলে কংগ্ৰেছ, যিটো গেছৰ, আজি 1200 টকা। হোম ডেলিভাৰী কি হয়, 1220 টকালৈকে হয়। গাঁৱত যদি যায়, এতিয়া ড্ৰাইভাৰ, সেইটো হ'লে সেইটো এৰিয়া গ'লে 1400, 1500 টকালৈকে গৈ পায়। এতিয়া কি হ'ব মানুহৰ অৱস্থা? মানুহৰ অৱস্থা বহুত বেয়া। সেইকাৰণে এইটো ইমিডিয়েট আমি as a Congress party হিচাপে জনসাধাৰণ কাৰণে আমি এইটো আজি ফাইট কৰিছোঁ আৰু জনসাধাৰণে ওলাই আহিব লাগে এই প্ৰটেষ্টৰ। Hanjanglangso Langtuk Rongpi arong amekar Manoj Teron Assam Police along satlang tokdunsi kangkui angdeng mate Sub Inspector arpu chepa-un. Sonsi Arnam Branch Constable pensi non Sub Inspector anghoi an chopamandun. Alangli sarbura amen Karnitang Chona Sing Teron, asarpi amen Sika Rongpipi lapen achor amen Jeremy Rongpipi pusi nangpachinidun. Adungthu alangli kechengsi joining 2006, Battalion Constable UB Assam 2013, ASI Assam Police 2023 lapen alangli chor hemsi don ra rong isi cherap cheto lapen ahirjume pensi kechunlo pusi chethanpon. Lapen All Assam along 750 Dima Hasao pensi alangli satlang kedamtang niphai 9 July 2023 arni tokdunlo. Lapen 23 July 2023 anparta kadokave 450 pen ke-undun lapen bang 12 angbong Karbi inutvet kelongdun ke alangli Manoj Teron henlo pusi nangpachinidun. Anparta alangli adap prang kekat kachepaduk lapen apor kachopi pen kabor-i pensi kechunlo pusi alangli chehokpon. News Desk Report, Times TV. Hala, tumpen bang thai. Anke kadokave atum aphan nongme vanlo, SI police nangli chepalongdun labangso pen, komantu ningkan pensi nangli kachepaduk pensi pini an angdeng kelelo ma, pachedik tha. Kardom, nanglitum dak media through pen dak lo. Pen neli abangke la bhorti lo 2006, neli Sontila alongsi rank war cycle along nuncheng. Laso ahut ke constable rank pen neli non klembom klembom. Lapen non ke ASI an non longtanglo. Arnisi 9 tarik laso achiklo July alo la neli dak mane Diphu alongsi interview non aphan mane itum kadokave department exam pidun pen, uni pen non ASI a-rank abang long lapen ako nelitum Karbi atum ta hadak ta chetong do, lapen kelong atum ta aphai neli nivet kali, bangpho bangthrok ne do. Lason athaksi ako neli tame non abangke Assistant Sub Inspector non longdet pen ako non abangke non choklemdunbom ke Umrangso Dima Hasao alongsi do. Lapen ako ansose neli keklemdunji aphan tame non rong atum aphan tame nongme non kevanlo. Ako neli henlo non kelongcheng. Lapen ansose neli ta kepaphrang aphan bor-i pon aphan neli ta ako ning do thulang. Non kethe keding atum aphan tame lason nangcharlidun purte pusi neli ning matha. Lapen neli hem asor atum ta nang support dunlo. Lapen ketok kelang kan lok tame, kedo kethak tame hem kedo nangkedopi punon, nangkeklempi punon kadokave neliphan tame ning chethe pen nang support dunpik, neli ta lahai chepaduk ning aronglo. Pen non long pensi amse ta ning aronglo. Rongsi kadokave atum tame hirjume nangpi pen neli ong, neli ni, neli phu kadokave, neli tipi, neli ik atum hirjume pen. Lasi neli an kabor-idun pen me la-an chepalongdun pen neli ta isi ning kethelo, ning arong ta the-o lo. Lasi neli Keningje pu ke dolang, sitame an pading o-elo. Lasi non neli aphrang kevangji aphansi ansose kopine kabor-idunji aphan ta neli ning arlo ke kaita kopine chesik ta dolo. Non ma nangli posting konat lo ante? Neli Umrangso Dima Hasao district alongsi do. Lasi non athana Umrangso athana under si do. Lapu. Lapen ako non pang ako nato nangpithuji ne. Lapu. Ako nelitum abangke lake exam ta do tum bom ti. So alam. Te nangli, itum arjupanglo kekat punon ajat punon kethurdap. Kadokave chepor-i pen lo lasi. Kopuson ko-an apor pensi nangli kekat ba kethurdap puson dola? Kethur te lapu te 3:30 adap si thur nangji. 3:30 pen lo teng ke field along abangke baji 4 ba baji 4 ra chitim te le atang. Lapen laso dak ban physical pen danglok, lapen kecho kejun along tame sab isi timetable angse. Lapen kesang longpo abangke lake ajo meyang ho ban velo. Lapen anerlo tame chodet pen ho class dam nangji, class damdet pen ako parade PT te klem phi nangji lapulo. Lasi lason chepaduk abangke lake ako emethang physical ahin pen ta nangkok, lahai abangke physical alongsi mesen lote lahai tame keklem kedam mon, e-ok kephan tame lahai mepon bom nangkok, lapen ako along ke keso kun-e to alam tame lahai alongsi klem bom te, ing-ar lote, nelitum keklem kedam mesen. Active. Khatkhati Police Station angkang Lahorijan ahithi along patuve ajo apor broiler chicken wholesale abeha bepar alo choklem kedo atum aphan beha aron alo choklem kave klembang atum banghini bangkethom atum dam pen keparsik sakdun. KAAC pen kapinkhat atengsi KAAC Taxation Department Office atum lapen Veterinary Department atum NH 39 atovarpi Khatkhati along non malom nithom phli parduron broiler avo kepon ajo anaro etruck ton aron alo langdun bom apor ahutsi penang an broiler avo abeha bepar keklem atum aron alo kechoklem atum aphan anke kai ason abeha paklem bomlo mate Lahorijan Dimapur anat sitame papon long bomlo. Laso along aron alo kave atum keparsik sakdun lake chokche piklo pusi abarim PDCK Chairman Sonbijit Ingti Kathar pen ningje. Lahorijan angkang non amat broiler chicken wholesale abeha bepar aron alo permit trading license pen thanglok alo kedo lor ke Ranjit Teron lapen ari sangho atum chotlang lapen penang an atum ke choklem alo avepin pensi broiler avo abeha klembom seta non aron alo kave atum choklem alo kedo broiler chicken wholesale atum aphan keparsik sakdun lake chokche lapen latum aphan aron pen ingsai nangji pusi abarim PDCK Chairman Sonbijit Ingti Kathar pachini pon. News Desk Report, Time News. Valid documents পাইছিলে, পাইছা আমি। হয়। হা, সেইদিনাৰ পৰাতো আমি ভেলিড ডকুমেণ্টছ পোৱা নাই, সেইকাৰণে যাব দিয়া নাই, ঘূৰাই ঘূৰাই দিছে চবক। আজিতো এইখন হ'ল, এইটো আমাৰ টেক্স ডিপাৰ্টমেণ্টৰ NOC, হা, এইখন হ'ল এক্সেম্পটেড হয়, হা, এইটো NOC, regulation 1953 under section 3 trading বা নন ট্ৰাইবেল, এইটো ট্ৰেডিং লাইচেঞ্চ বুলি ক'ব। এইটো নিয়মতে এইটো হ'ল এজন ট্ৰেডাৰ্ছৰ এইটো NOC হয়, ভেলিড ডকুমেণ্টছ, হা। এইখন হ'ল প্ৰফেচনেল টেক্স। হয়। এইটো আমাৰতো এইটো চেকিং হয়। ঠিক আছে। আৰু এইটো আছে আমাৰ মানে ভেটেৰিনেৰী কাগজ যোনটো খুজি আছিলে মানে 5 ডেইজ পৰা, মানে ইয়াত আমি পাইছোঁ হেল্থ চাৰ্টিফিকেট, চালান আৰু এইটো মানে কাউন্সিলৰ পৰা এইটো NOC দিছে আৰু মানে সেইটো কেইটা মানে চব ভেলিড পাইছে, সেইকাৰণে গাড়ীটো মানে এৰিব। এতিয়া গাড়ী তিনিখন ৰিলিজ কৰিব? অ, ৰিলিজ কৰিছে। মানে যাব পাৰে? অ, ইয়াতে হেল্থ চাৰ্টিফিকেট আছে আৰু যোনটো আমাৰ মেইন ফ'কাছ, মানে হেল্থি চিকেন পঠাব লাগে, সেইটো মানে এক্সামিন অলৰেডি কৰা আছে। চ' আমাৰ ফালৰ পৰাতো ৰেষ্ট্ৰিকশ্যন নাই। আচ্ছা, মানে ভেটেৰিনেৰী কাগজখন ক'ৰ পৰা বনাই আনিছে তেওঁলোকে? ভেটেৰিনেৰী কাগজ যোনটো আছে, এইটো মানে চেক আপ কৰিছে আমাৰ য'ত পৰা চিকেন আনিব, হয়। তাত ডিছপেঞ্চাৰীৰ পৰা বনাই কিনি আনিছে মানে আমাৰ। আচ্ছা। অলৰেডি এক্সামাইন আছে। হয়। মানে হেল্থি বুলি চাৰ্টিফাইড আছে, সেইটো কাৰণে। Non ketheklong abangke haladak la taxation department atum tame alo langlo, lapen hala veterinary atum ta alo langlo, okay pusi dak aphan pathailo seta dak komat komat atum tong kachijok ne, seta gari non la broiler mokha abang pasunung det laso aphuthak koson koson ne nangli thanli tha. Oh, ladak he. Alangtum ase chipulo. Ansi la Hornbill TV along dah he. Ladak ta theklonglo mane, Kayum pu inut amonit. Lapen Arif lahai atum he. Latum mane 10-12 jon ni do latum he. Lason latum mane kedamtang mane 15 pen 20 years an lo latum dak mane vo business kori. Netum keduk thektik pu, rat angno chipu ke, netum ke jon jon ni avo si vanpo chuthap pu. La anchot, netum hanghe lasi, netum keduk amonit netum hanghe, netum kam choklem long nangji lapuson si latum pu. Sitame, Ani bang ta latum mane atrak atrak si vo po. Anke non netum la Ronjit Teron pen neli ke jirpo. Netum si mane license kacho-en. Council along. Council along netum tax pibom. Vo la ne, la vo kepon amen pen he. La ne, netum mane NOC do. Netum along veterinary laso certificate do. Netum along, netum mane Karbi Anglong Autonomous Council aphan netum tax pibom. Sitame ladak lahai atum he amo pen amen pu atum he. Latum mane adhe atum la aning amatha kahingno amonit atum he. Pini 20 years latum ladak business klemdet, la-an kethe business klemdet, Karbi Anglong Autonomous Council aphan sikai sita latum revenue pipe. Pini anta pipe latum. Sitame komatsi lahai tovar kasolamlo? Karbi Anglong Autonomous Council si solam mati. Masi lahai light komatsi pilo? Karbi Anglong Autonomous Council si light kipi mati atum. Police lahai, ladak police atum aphan masi dormaha pilo? Karbi Anglong Autonomous Council si dormaha pi mati. Di. Ante lahai kejun alang masi pilo? Karbi Anglong Autonomous Council si pibom mati. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum okol emni hubidha abang si endun chot, sitame kerapdunji aphan ke tax abang ke piselet hui. Kachonghu pen lok pulote lake, kosonlo lake. Council, emni, laso council ke okol Karbi a-council kali mati. Laso council ke kadokave Karbi Anglong kedo kadokave akhei atum a-council mati. Bijoy si la anta latum sense avedet ma mane. Non ke mane latum rat aphan misguide lok latum. Non ke misguide lok latum, non mane latum ke mane upo ho syndicate to ho, syndicate akuri to ho. Vo adam ke 30 rupees, mane non ke mane adorso pu to, arlu pu to ha. Lason si mane rat aphan si mane, mane latum angho pen mane lam kajumi ke avepinlo mane kadokave alam ta mane poison, poison si kaulai latum angho pen. Lasi la ne Karbi Anglong kadokave arat aphan lapen la Horijan, laso town along kedo kadokave arat aphan ta ne chuni neli ahin, nelitum ahin pen chuningri ninghang abang ke. Mane lason lahai atum akahingno amonit atum alam itum arju nangne. Lapen apak Ronjit Teron ta batha pin-e. Di, apak Ronjit Teron ta batha pin-e, apak mane amonit ta batha pin-e lake. Apak ta business kuri ke odhikar do. Kadokave ta Indian citizen. Ajat alang aning hang business alang choklem-e. Sitame alang ne sorkar a-rule arkanpik pen kali. Sorkar a-rule kamani pensi la lahai a-business klem nang. Lam avelo, laso attack, lasi immediately police atum aphan action en nang. Karbi Anglong Autonomous Council atum action en nang lahai amonit atum aphan.